baby. My sugar. My sugar. Sugar. What God has joined together, let no man put asunder. Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my people, as the matter dey fall enter the social media space kpaka. Na so time gist dey carry am dey come. My people, make una gather here. Wahala, they say e be like bicycle. Nothing we no go hear for the social media space unto be say trouble everywhere. Unto be say we still dey talk about Yul Edochie, aka the proud polygamist, the one wey say e no go rest wey God say make e rest. Na be this one. Person wey God give happy family, e use im hand scatter am. My people, no be small thing o. They say wahala don jakpata. Unto be say I'm a proud polygamist run don dey leg o, no be small thing. My people, na so we hear say Yul Edochie, na so when court ask am say, ah, see petition wey carry you o, see crime wey carry you o, because you marry legally, wetin come make you go marry another wife? Una know say you, my people, if you never watch that video, go down my channel, you go see am there. Yul come deny Judy Austin for court, say he no marry Judy Austin o, say he and Judy Austin just dey, you understand? Na mistake na the thing take happen. But Judy Austin come dey talk say im get belle, and the paternity of the pikin, they still dey drag am, you understand? They say na so Yul Edochie go talk, my people. This one shockalize everybody. E fear me go reach my moral as I hear the matter. Say, ah, chai, Oga Yul Edochie, wetin be this your own? Chai, wetin dey happen? How market, Oga? Wetin dey sup now? Why e go be say you go just open your mouth, deny woman wey you say dey give you peace, deny woman wey you say dey give you joy? Wetin happen now, my people? Na so we shockalize o. They say na court come talk say, really, you and the woman no dey, but see me, like that thing get proof. How you take dey showcase the woman, how you take dey talk say na your wife, how you take dey talk say na this thing. They say na there Yul talk for the court say he never marry Judy Austin. He no get proof. Judy Austin no fit bring any proof say he don marry am, because he dey legally married, so he no go fit marry Judy Austin. Unto be say na because of pikin involved, na im make am just dey hold am dey go. And still, my people, they still dey fight about the paternity o. Make una no forget that one, my people. Una know say allegedly, na im dey let us know say no be you get that pikin, my people. Una know say the matter cast everywhere say Star DK, even this new one, my people. Now wetin we hear say no be Yul Edochie get am. So me, I no understand why Yul Edochie right now dey father children wey e no get, my people. This one, e shockalize me. This one weak me reach my moral. And Yul Edochie right now, my people, today now e go go beg May, say make May dey forgive am. Tomorrow e still dey go meet Judy Austin. Me, I no understand o. And the Judy Austin wey no get sense now, wey mumu now, man just deny you for publicly now. Tomorrow now you go come out now say na him be your isiligo, abi wetin you dey call am, the odogun, this and that. I pity your life. I pity your destiny, because your destiny don collapse. E don jabuta, because wetin you don put hand put, e don pass. My people, una dey see matter, una dey see egbele wey don burst. Unto be say wahala be like bicycle. Now, my people, this one na person wey deny woman for this thing now, and na seeing that person now go still come dey post now say this woman na in love of your life. My people, una sure say no be mental problem na Yul Edochie get right now, because me, I no understand am. Court na so e deny am say Judy Austin, their two no dey. See wetin happen, and court don write am. And now, right now, you dey come out now, come dey tell us another thing. My people, you dey see matter, you no dey see all these people. Na make am dey talk say na fake life dem dey live. They go come out to media now, come dey live fake life. Yul Edochie right now needs the money because he's a broke house right now, as Gistlover let us know. So he need the money. Anything wey go give am fame, wey go give am money for pocket now, he go do am. If na the one wey say dem no dey watch am again, make Judy Austin go naked, because that one first talk say he go naked. If you say make him naked, you go send am go. My people, una dey see say wahala don be like bicycle now. And right now, Judy Austin, how market now? Man just deny you flat and cool. Now you wan dey cry. Now you wan dey talk. Say no be wetin dem think. My people, see wahala, see matter o. And Judy Austin now, my people, dey try dey cover am now, say make dem no talk to Yul Edochie. Say Yul Edochie can never leave him. Yul Edochie can never deny am. Yul Edochie don dey abandon you, don dey deny you. E don dey send people make dem go beg me. Abi you never hear the matter? Make dem comot the matter for court. Abi you no hear when Pete Edochie papa tell you? When that man still talk say now, say make dem dey beg me family, make dem withdraw that case, say dem go settle am family way. And you now, you dey there, you dey feel say na you be Judy Austin, Yul Edochie. My people, see matter o. How market now? Na you carry man put for house now. But the man, the same man now, for your same place wey you put am now, dey call another woman, dey beg the same woman now. When he tell you say he don leave, abi na wetin dey happen? Abi na film be this one? My people, no be small thing, no be small gbos gbas. So see wahala, dem say e be like bicycle. Unto be say Judy Austin wan pretend, e wan claim say nothing dey happen, nothing dey sup. But at the same thing, my people, dem say Judy Austin was shocktalized. She was shocktalized. She no believe her eye. Say Yul Edochie go fit deny am like that. And Yul Edochie, my people, since this matter dey go as we dey hear am now, una know say their content of post post wey we no dey hear word now. Everywhere don still calm small now. We don still hear word before 2 2 minutes every day, every second. Na so dem dey post post left and right. Na so BBL. Na so this Judy Austin do this one, my people, no be small thing. Dem say right now, now as we dey talk now, Yul Edochie right now, now never still go meet Judy Austin unto be say the court matter now. The thing tie dem no be small, my people. Make una see wahala wey e be like bicycle wey don gbakata. The thing don tie dem reach their leg. My people, the matter wey dey the gist, make we go to the right gist wey just happen. Na that one I just wan make una understand where I for dey come, my people. Make una no talk say, "Hey, time gist." Hey, my people, no be small thing o. Dem say court now, my people, don dey find Judy Austin for questioning now, and we no see Gbaza Queen o. Gbaza Queen is on the run. Make dem still hear from im mouth. Make she come talk by herself, say she no dey, you no understand, no be wife to Yul Edochie, my people. Dem say Gbaza Queen never come court o, e never see, never go court. Me, I dey think say if dem just send her paper na once e go take go, as e dey claim, "I'm the wife of Yul Edochie." My people, even the live video that day, fear no let am identify you as a husband. Fear no let am talk am. E just come dey call am Yul Edochie. Me, I dey think say that day go wey say he wan do live video, he wan come talk him own story, he wan come talk him own truth, he wan come talk him own life. I just think say if he come out that day, come talk say, "My husband Yul Edochie." But fear no let am talk am, my people. And now, now court don demand for am. Dem say Judy Austin now, dem no see Judy Austin. Judy Austin never say he never see letter now or see anything. Dem say Judy Austin right now is on the run. My people, una dey see matter, una dey see the fake life wey dem dey live. If you be woman wey get confidence of yourself, why you no just go that court boldly, make you go tell dem say, "Yes o, Yul Edochie na my husband. Yes, na my husband. See where for marry me." Because na im make Uche Madogu dey drag you say, "Where una for marry? Show us picture, make our mind for come down." He never marry you, you dey born. You dey carry another person. Na make am you dey get the guts go dey carry another person pikin come dey give am. Because he say he don marry you, for no fit do am. My people, una dey see matter, una dey see wahala. And now, now Judy Austin now, how long you go take run go, my people? Make una see matter. As court now don request for her now, where she wan run go? My people, we dey here o, this matter, I feel dey talk am say, na serious this matter be. E go long, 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 long. So tey we go tire, we wey dey talk put for the matter, we go come tire. My people, no be small thing o. The drama is real. And now, right now, now, my people, dem say Yul Edochie and Judy Austin now pretend say dem never even receive letter, say dem never see anything. Just be like as Yul Edochie refuse to sign paper when dem say make e come sign. Before court come demand say if dem no see you, see wetin dem go do you. Before court come evacuate am, carry am say, "Oh yeah, dem come court." Na the same thing, my people, play, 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 dem go still do Judy Austin. But my people, before I continue, make I greet my correct, correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening. According to where una dey watch me by una time, by una location. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor. Make una hit on the subscribe button. Put the post notification bell on so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better, better thing go dey follow. My people, una know say this place we dey legit. As the matter dey be, na so we dey talk am. We are not biased here, my people. Everybody here dey entitled to his or her opinion. Wetin you think for this matter, my people? Make you drop am for the comment section, because na there we dey knack the tori finish. My people, wetin una see for this matter? Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. My people, una don dey see matter now say e don dey go another shape, e don dey go another angle. On top be say now request don dey say make Judy Austin come court, come stand now, come talk im own matter. But right now, now we never see Gbaza Queen o, wey dey talk say im ready 100 times, im ready 1,000 times. If you come for you once, now court don come for una once now. Why are you still sitting down? Why you no go court now? That same court now, when your so-called my friend or whatever for deny you, why don't you go to the court now? Make you hold the mic, make you swear, make you talk, say, "Yes, you no be my husband." Make we hear, because na here we dey o. Una never see anything. Because I talk and say this matter, una think say me wey quiet, na woman wey no know anything. E quiet, and people wey dey her back, una think say na this thing. You don't know, be everybody you go play with now. E get some people when their matter go come, dem go talk and talk and grace dey follow that woman head. Na im cause am say things still dey work for am. If not, my people, her matter for don jackpota, her matter for don enter house, nobody go mind am again. But the grace wey dey head, e too much. Na im make am people still dey stand follow me say no, ah, this man no go mad, because na inhuman. Wetin you do, e no do am well. I know say you wan mourn your son, say these are the way, but you do it with respect. Why you no comot am for social media? If we no see am for social media, we no go talk. If you dey do am out of it, people no see am, no believe say people go talk. At least una fit wey fit play Romeo and Juliet for inside house, nobody go see am. Una fit, if you kiss am, if you do anything, the best couple, nobody go disturb una. But coming out and you dey talk say this is the best way you dey mourn your son, oga, think am now. My people, na im be the matter o. Abeg, as I first talk am, make una no forget to help me share and like this video. Make una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye o.